ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على الضحوك القتال وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Йоккха аят чохь АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла, джихӀад дуьйцу аяташ долуш: لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. Цхьатера бац хьуна, боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла, цӀахь волу муъмин стаг вуй, джихӀаде а ца воьдуш, цӀахь Ӏаш волу муъмин стагий, кхузахь вуьйцург бехказло, غير أولي الضرر, шен бехказло йолуш цӀахь Ӏийнарг вац кхузахь вуьйцург, цомгуш волуш, астагӀа волуш, кхидерг долуш, цхьа бехказлонаш йолуш цӀахь виснарг вац. Цунна-м шен нийяте хьаьжжина мел хир ю, боху цо. Амма бехказло а йоцуш цӀахь виснарг, джихӀад фард кифая долчу хенахь ду кхузахь дуьйцург. Амма хьуна тӀехь фард Ӏайн долчу хенахь, оцу меттехь, цӀахь цхьа виса йиш ма яц и, бехказло йоцург. Фард кифая долчу хенахь, цхьацца болу нах бахча, кхечарна тӀера долуш долчу хенахь, и цӀахь Ӏийна берш барий, шен бакъо йоцу и цӀахь Ӏа. ЦӀахь Ӏийна болу муъмин нахий, Делан новкъахь, والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم, Делан новкъахь джихӀад деш болу муджахӀидаш, шайн даьхнашцаний, шайн догӀмашцаний, уьш цхьатера бац хьуна, боху. Амма бехказло йолуш цӀахь Ӏийнарг вац, цунна шен нийяте хьаьжжина мел хир ю бохург ду цуьнан. И вац кху юкъахь вуьйцург. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة. АллахӀа хьалаайбина хьуна, боху цо, муджахӀид наха, Делан новкъахь гӀазотехь Делан дош лакхахь хилийта къахьоьгуш берш, шайн даьхнашцаний, шайн догӀмашцаний, على القاعدين, цӀахь Ӏаш болчарел а, цӀахь Ӏа йиш йолуш, цӀахь Ӏаш берш барий, даража, даржанкахь совбаьхна уьш, боху, хьалаайбина уьш, боху. ТӀаккха боху АллахӀа: فضل الله, тӀаккха боху: وكلا وعد الله الحسنى. Шинний ша дика кечйина. И цӀахь Ӏийна берш барий, шайн бакъо йолуш, бехказло йолуш, цӀахь Ӏийна берший, Делан новкъахь джихӀадехь берший, царна ша диканиг кечйина ша, боху, царна. Хьусна, ялсамани кечйина ша царна. Нийят цӀена долуш. Амма Делан новкъахь арабевлларш уьш цхьатера бац, цӀена хир а бац. ХӀунда, وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. АллахӀа хьалаайбина, боху, хьалаайбина Делан новкъахь джихӀад деш берш, муджахӀид наха, على القاعدين, цӀахь Ӏаш болчарел а, أجرا عظيما, йоккха ял царна ялар царна. ДжихӀад деш болчарна йоккха ял лур ю, иштта ял хир яц, боху цо, цӀахь Ӏийнача, цӀахь бисинчарна. ХӀара юха тӀаккха фард кифая долчу, хьан цӀахь Ӏа йиш йолчу хенахь бохург ду иза. Амма цӀахь Ӏа йиш а йолуш, хьо могуш а воцуш, ваха хьан нийят ду хьан ваха. Амма могуш а воцуш хьо цӀахь виснарг, и вац кхузахь вуьйцург. Цунна шен нийяте хьаьжжина ял лур ю АллахӀа. Амма фарз Ӏайн долуш, ша верг аравала везачу хенахь, цигахь бехказло ерш бен бац юкъера болуш. Вуьш Ӏеса хуьлуш бу. Ӏеламнаха кхаа меттехь хуьлу аьлла-кх джихӀад фарз Ӏайн. Имамо истинфар Ӏам, ша верг хьалагӀатта аьлча, юкъе цхьаъ Ӏа ца вуьйш, ша верг хьалагӀатта, цомгуш воцург аьлча. Иштта хуьлу шолгӀа, керста нах бусалбанийн махка чу баханчул тӀаьхьа, чу баьхкинчул, ког цӀа чу баьккхинчул тӀаьхьа, массарна а фарз Ӏайн хуьлуш ду. КхозлагӀниг фард кифая долуш делахь а, ши могӀа тӀом бан ши эскар дӀахӀоьттинчу хенахь, хьо дӀакхаьчча тӀом беш волу меттиг. ДӀакхаьчча ваьллачул тӀаьхьа фарз Ӏайн хуьлу хьуна, цигара юхаваца мега хьуна, боху цо. Кхаа меттехь Ибн Къудамас МугӀни чохь иштта хьахийна иза. Кхиболу Ӏеламнаха, Нававис, Дала гӀетам бойла царна. ТӀаккха боху, хӀун дарж ду царна делларг, хьалаайбинарг? درجات منه, Делан даржанаш ду ша, тӀох-тӀогӀа лекха хӀусамаш. ХӀусамаш ю царна ша лур йолуш, тӀох-тӀогӀа йолуш, яккхий йолуш, лекхий йолуш. Кхин хӀун лур ду ша цо? ومغفرة, иштта церан къиношна гечдар дийр ду ша, ورحمة, царах къинхетам бийр бу ша. وكان الله غفورا رحيما. АллахӀ ма вара къиношна шен гечдар дехча, къиношна гечдеш, رحيما, къинхетам беш. ТӀаккха Цул тӀаьхьа хӀижрат ца дина болчу нах буьйцуш ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. إن الذين توفاهم الملائكة. Цхьацца шаьш хилла берш, уьш дӀакхелхачу хенахь, маликаш церан са оьцучу хенахь, ظالمي أنفسهم. Шайн догӀмашна зулам дина а болуш. Иза хьо хьайн махкахь дин леладо хьо вуьтуш вацахь, хьо хьайн махкара дӀаваха везаш ву, хьайн дин лело, хьайн маьрша долчу. Хьан бакъо яц, ваха а хиъна, хьуна хьо охьатеӀойтуш, хьо сийсазвойтуш, хӀара сан дай Ӏийна мохк бора бохуш, ваха а хиъна, ваха а хиъна Ӏан йиш яц хьан. Хьо иштта Ӏан везаш валахьара, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен вари да Ӏийна волу Маккара араваьлла дӀа а гӀур вацара. Амма ма хуьллу хьайн цигахь дин леладо хьожа, леладойтуш дац, хьо сийсазвеш вала, охьатаӀош валахьа, и мохк битина дӀавоьду хьо. Цундела окхаьрга бехк боккхуш, шен мохк битина дӀа ца баханаша, Макка пайхамар волчу дӀа ца баханаша, цаьрга уьш АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайн догӀмашна зулам динарш аьлла царах. ХӀунда? ХӀижрат цара ца дар бахьана долуш. Шайн и сийсазло ла а ловш, шайн дин билгалдаккха а ца баьхьаш, царна там берг дийца а дуьйцуш, шайна хало хир ерг Ӏад дуьйцуш, царах хьа а ца къаьстича, хьо царна юкъахь мушрик нахана юкъахь Ӏаш вуй, и ву кхузахь юьйцург. Хьо хьан дегӀан зулам деш ву. Хьо мушрик нахана юкъахь хьо хьан дин лелош вацахь, паргӀат хьан дин, хьан Ӏакъидат гулчаьккха ваьхьаш вацахь, хьо цигахь дӀаваха везаш ву, хьо ваха меттиг хьуна елахь. И воьдуш волу меттиг бусалба мохк бацахь а, цигахь хьо, керста мохк и балахь, цигахь хьо сийсазвеш вацахь а, хьо дӀаваха везаш ву хьайн паргӀат хьан дин лело йиш йолчу. Ваха хиъна дӀа везаш вац хьо. Сийсаз хила. Сан дезарг дуьйцуш. Кхин а вариант ма яц, кхин аьхту ма бац. Наха лелийнарг ца лелаш ма ца волу бохуш. Иштта Ӏийна болчаьрга АллахӀ бехк баьккхина, маликаш церан са оьцучун цаьргара бехк боккхур бу. ظالمي أنفسهم, шайн догӀмашна зулам дина берш, оцу махкара дӀа ца буьйцуш, сийсазло ла а ловш Ӏийна болчаьрга. قالوا فيم كنتم, хӀун деш дара шу кхузахь? Цаьрга, маликаш эр ду цаьрга. Керстанашна юкъахь ма ду шу. قالوا كنا مستضعفين في الأرض. Тхо гӀийла дара латта тӀехь, ницкъ бацара тхоьга. Тхоьга тхайн мах хуьлу, тхайн дин леладан аьтту бацара тхан. Цундела иштта хьал тиша хьолехь карийна шуна тхо аьлла, жоп лур ду цара. قالوا, тӀаккха маликаш эр ду цаьрга: ألم تكن أرض الله واسعة؟ ТӀаккха дацара Делан латта, АллахӀан латта доккха шуьйра дацара? فتهاجروا فيها, аша хӀижрат дийр долуш, аса латта тӀехь шуна дӀагӀур долуш, доккха латта ма деллера шуна боху, и бехказло яц боху ду иза. فأولئك مأواهم جهنم. Оцу нехан шайн хӀижрат ца дина болу наха и сийсазло а ловш, оцу керстанашна дезарг дуьйцуш Ӏийна болу и наха, مأواهم جهنم, церан боьрза меттиг жоьжахати хир ю боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. وساءت مصيرا, ма ирча воьрза меттиг ю-кх церан. Царна юкъа цхьацца хьакъастбеш бу. إلا المستضعفين, гӀийланаш боцурш. Шайн дин гучудаккха ницкъ бац церан, дӀабаха аьтту бац церан. من الرجال والنساء والولدان, гӀийланаш и стегрий балахь, гӀийла, я гӀийла зудий балахь, я бераш далахь. Или оцу махкара арабовла дӀабаха аьтту бац церан, даьхни дац цаьргахь, баха а ца ло уьш, и совцабина уьш. Оцу шен махкахь дин лело ницкъ бац церан. Уьш а царна бехказло луш ю АллахӀ Ӏазза ва Джалла. لا يستطيعون حيلة. Церан ницкъ ца кхочу-кх церан хӀижрат дан, и дин леладан. ولا يهتدون سبيلا. И хӀижрат дан некъ а ца карабо-кх царна. Уьш бац кхузахь буьйцурш. لا يستطيعون حيلة, ницкъ бац церан и сийсаза кӀелхьара хьалабовла. ولا يهتدون سبيلا, оцу керстанашна кӀелхьарбовла некъ ца карабо-кх царна. Аьтту бац-кх церан. Уьш а АллахӀ царна бехказло луш ю. Хьо ма хуьллу гӀерташ ву хьо, хьан дин леладалуш дац. Ма хуьллу царах вада хьаьжна хьо, вадалуш вац хьо. ТӀаккха АллахӀа хьуна бехказло елла. فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم. Уьш а вай цхьа хин берш, и бехказлонаш ерш а, АллахӀа царна къинтӀера вала там бу-кх, гечдар там бу царна. وكان الله غفورا رحيما. Ва ма ву АллахӀ عفوا, къинтӀера волуш, غفورا, гечдеш, хьакъ долчун. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хӀижрат дан ша дийцинчул тӀаьхьа, хӀижрат ца деш Ӏар, иза къа хилар дийцинчул тӀаьхьа, и мегаш ца хилар дийцинчул тӀаьхьа, тӀаккха и хӀижрат дича хьуна хуьлуш йолу ял юьйцуш боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: ومن يهاجر في سبيل الله. Нагахь санна цхьаммо хӀижрат дахь Делан новкъахь, шен Делан новкъахь хӀижрат дахь цо, дин дӀахӀотта, оцу керстанийн зуламан кӀелхьарвалар нийят долуш, дин бусалба нахана гӀо дан, дин дӀахӀотта и нийят долуш цо хӀижрат дахь Делан новкъахь. يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. Цунна карор ду хьуна латта тӀехь. Цунна латта тӀехь карор ду хьуна, меттиг карор ю хьуна цунна, шортта шен ниӀмат долуш, кхерамаза, паргӀат Ӏан йиш йолуш. وسعة، مراغما يجد في الأرض, латта карор ду цунна, مراغما, шена тӀехь маьрша а долуш, тӀехь шортта рицкъ долуш а долуш. وسعة, иштта АллахӀа рицкъ хьадоьллур ду цунна боху. И нийят долуш цо хӀиджрат динехь цо. Рицкъ цо кхечу махка дӀавахча, суна рицкъ мичара дер ду? Цигахь суна болх мичара карийр бу? Суна хӀусам мичара карийр бу олий, и бехказлонаш яц боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ша царна лур ю боху. Делан дуьхьа хӀиджрат деш ву и, шен дин дӀадина воьдуш ву иза. Ша цунна латта, кхерамаза латта лур ду, шортта рицкъ лур ду цу латта тӀехь боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله. Шен хӀусаме чуьра цхьаъ араваьллехь, хӀиджрат деш, АллахӀ волчу, цуьнан элча волчу хӀиджрат дан араваьлла-кх иза. ثم يدركه الموت, тӀаккха цунна валар тӀеӀоттаелла, тӀекхаьчча, иза дӀа а кхачале, فقد وقع أجره على الله. Цунна яьлла АллахӀа шена ша тӀелаьцна боху, шена тӀеоьжна боху, ша шена тӀеоьжна боху. Цуьнан нийят хьаьжжина, дӀа ца кхаьччахь а, и хӀиджрат дина ял хир ю цунна. ХӀиджрат чугӀулла, хьан мел долу къинош шена гечдо-кх хьуна. Цул хьалха хӀиджрат Ӏа дале хьалха мел дина долу къинош шена. وكان الله غفورا رحيما. Ва ма вара АллахӀ Гъафур, шен лайн къиношна гечдеш, Рахьим, цаьрга къинхетам беш. وإذا ضربتم في الأرض, тӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, шу некъа арадаьллехь, некъахь шу далахь, فليس عليكم جناح, шуна хӀума ма дац, أن تقصروا من الصلاة, шайн ламаз аша дацдича. Шу бакъо ю шуна шайн ламаз дацдан. Диъ ракаӀат дерг шина ракаӀате дацдийр ду аша. Шайн тӀе узур ду аша. إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا. Шаьш кхерахь, аса керстанаха шайна зе дийр ду аьлла хетахь шуна. Цара шуна фитан дийр ду аьлла хетахь. И фитан дийр ду аьлла ца хетахь, аьлла Ӏеламнаха, хьо новкъахь мел ву, хьан ламаз дацдан, тӀе уза йиш ю, хӀунда аьлча иза хьуна Дала, хьуна бина къинхетам бу, иза дуьххьара и магучу хенахь, кхерам болчу хенахь дара, и кхерам дӀабаьллачул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла и паргӀато хьуна йитина ю аьлла, Ӏумаргара иштта деана ду. Пайхамаре ша хаьттира боху, вай аятехь шу кхерахь ма дуй цигахь, хӀинца кхерам дӀа ма баьлла, вай хӀинца а дацдан деза аьлча. Иза Дала вайх бина къинхетам бу, АллахӀа вайна елла маршо, паргӀато ю, иза къобалйойла хьан, я Ӏумар, аьлла. إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. Баккъал керстанах шуна, шу мостагӀий бу шуна уьш, билгал болу. Цундела керстаг ву вайн дика дийр дуй, керстаг мостагӀа вац бохург Къуръан аяташна дуьхьал ю шу иза. إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Баккъал и керстанаха билгал болу шу мостагӀий ма бу уьш. Вукху аятехь: ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم. И керстанах шу дойчуьра соцур ма бац, шу шайн динехь юхадовлалц. Вукху пайхамаре боху: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. И жуьгтий, жӀаран дин тӀехь берш хьох цӀан Ӏебар бац хьуна, шу церан дин тӀехь даззалц. Цундела керстанах вайна доттагӀий хир бу, цара вайна дика болх бахьар бу бохург, и буьйцург харц луьйш ву милла а валахь, Къуръано харц веш ву, АллахӀ, цуьнан элча харц веш ву, والحمد لله رب العالمين.